Ihatid mo na si Jollibee kay Papa Ito mo. na, moment. Jollibee. Clear, pakitulak si Jollibee. Clear. Tulak mo yung skateboard mo. Dali mo daw Oo, si tulak- Jollibee tulak kay si Papa mo. Jollibee. Yan, sige, tulak mo. Kunin mo, ate. Kunin mo. Kaya mo yan, dali mo si Jollibee kay Papa mo. Bilis. Mabigat daw eh. Nakaano yata eh. Bilis, dali mo na kay Papa mo. Dali mo. Yan, tulak mo pa. Tulak mo pa. Lapit mo pa dito. Dali mo si Jollibee. Ito na si Jollibee. Ayan ang inyong guest, si Jollibee. Nasa natin sila. Yan, kakanta tayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ayan, nanonood yung mga birthday celebrant. Alawin mo yung birthday celebrant, ha? Paligayain mo, Jollibee, ha? Stig, stig. Talon. Talon ka. Dito. Talon, stig. Stig. Oh, may tagahawak daw, may tagahawak. Stig. Yan. O, balik. Balik. Good. Balik. Stig. Magaling lang mo. Balik. Mamaya ka bibigyan. Kahingi agad ng kan. Bayad eh. Bayad, Ano ba yun? oh. Naniningil agad si Jollibee. Talent yan. Talon. O, balik. Stig. Please, paligayain mo yung mga birthday celebrant. Oh. Ikot. Ikot. O, yan. Ikot. O, pumayabang. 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 O, yan. Kahit natanggal na yung ulo. Sombrero pala. Sombrero. Sorry. O, good. Natanggal sa Happy ako. ba may birthday? Happy Happy, may birthday. Yung isa. Happy may birthday. Thank you, Jollibee. Salamat Sa pag-guest sa may birthday celebrant. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yan, happy birthday Janelle, Copper, and Milky. Salamat sa Wish pagpunta. namin sa inyong lahat na mas mahabang buhay. Sana paglipat natin doon. Sana paglipat natin doon, sama-sama pa rin tayong lahat. Wala sanang magkakasakit sa inyo. Hintayin nyo yung paglipat natin para maranasan nyo yung pangarap namin sa inyo na magandang buhay. Yung makakapaglaro kayo sa bakuran natin. Ayan. Sana walang magkakasakit sa inyong lahat. Birthday, Janelle. Ayan. Happy birthday. Nahalik pa talaga. Happy birthday, guys. Janelle, Milky, and Copper. Blow the cake, blow. Yay! Ayan ang wish namin para sa inyo. Sana sa paggawa ng ating bahay, hindi sana masyadong magtagal para habang malakas pa kayo, habang masisigla pa kayong lahat, maranasan yung maging masaya dun sa lilipatan natin. Ayan lang ang tanging wish namin para sa inyo. Ayan. Kaya hanggat maaari, be healthy. Tama. Good health, good health. Ayan, salamat. Salamat. Tatanggalin na natin. Salamat po, Ma'am Cecil, para po dito sa Pet Malu Bakery Cake. Maraming salamat po sa blowout nyo para sa kanila. Salamat po, salamat, Ma'am Cecil. Siyempre, yan. Teka, tanggalin natin. Milky, kagat na, Milky. Milky. Wow. Janelle, kagat ka na, Janelle. Janelle, ikaw naman, Janelle. Sige, hayaan mo sila pa magsabay. Copper. Copper, kagat na, Copper. Yung may birthday, yung may birthday. Mamay Copper. pala. Copper, kagat. Yan. Yan. Kasi sila may birthday. Janelle, ikaw Janelle, naman. kagat na, Janelle. Gracia, mamaya. Bilis, Gracia. i-slice na natin. Gracia. Si Janelle, lumalabas yung gold. Teka. Teka, i-slice na natin. I-slice natin yung cake. Ayan.